Tobebeka inenere county ya Nyamira omurikito Job Maangi ne gago tumanyibune county ya Nyamira boy gotetigalete magega asogo chengera litukeli ya naso muchando bwateraneti oburaire bwobongo abwase abantu balengete nabo igabatene kurwasensemo yobo chanu baitana na chinsemo aho imeye county ya Nyamira ilikonyara kubamanya bamenyi bensemejo igoro yomo chando yoiga bwobongo roboti rwasenchera yobo ikirano Ekero ensengi maya chengera obochenu wobongo county ya Nyamira tetigiri maega ya kusherehekea afya yetu ya kiakili. Buna enchera moyo gochengera litukeli abanyagitali n'ababwatani korwa sense moyo bochenu mbakora etaro chinsemo ao nagotabokia asenyagitali enene ya Nyamira rifaro buna twabatokwerero n'umunyagitali omonene utenenderete obochenu wabongo Isabella Mireri aso mwako yo litukolie gochengera okababu yake bongo na kibirengereryo gotwabwate ekerenge kenene buna tokore afe yobongo ebe egento kiengencho tokoroka e priority yani egento kiengencho obwente korengereria asore na kendo gokora orore na nubwate afya engiya yobongo amatuko abwango iga nigo ekerengo kiabali babwate oboruire bwobongo kia mentire. In our county we are having an upsurge of cases on mental health. In our clinic we have about 1,500 to 1,600 people who are currently on care. Egachia bali babeire bakorwali wakorwase oboruire obwo mbasegeta bali babwate omochando yo kuligia obokonyi ase chinyagitali nari koigwe bintu bigo nkwanera lakini is like na develop depression karetu no na tatu mintu go chage nyagitali emu nkaendera koigwa mariogo wono nchendo chembiyande nabwate bwe birengereri depression won kana bwate ngarengereri mo no bakegaikera ngonywa eliogo nganywa lyoli echingeni na irwa mariogo na bwenire bani na nywa mariogo after 6 months aba sister bagantaina beire buya amariogo aro abanyagitali baito baro abaya yagarire bono twanyorire obobwen twabwenire igo nari kubatebina abantu ba mintu Nyamira iga mariogo naro tagutiga abantu baito bagochandika aboroire mbasegetwa goswase byombe biri bikorwania oboroire bwobongo elinde kwe agacha engosegeta abantu ba mintu baria batari bwenyano so bongo baije ne barabato subwati sese kombe gitu sika ebintu byomonto orwale toburire bwobongo omanye nere no monto muna monto onde bwensi oboroire bwobongo tali omwelio bubugima ekero monto akobaga kurwara negetambukirio kirubwango nabo akonyora okobwena kurwa senyagitali ya Nyamira enene ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Biamuno umurike itobene Job Maangi asoroboti rwasenchera yobo ikira nugo tigara boy